Eˬ le, maˇ moˍ suhˍ saˇ shaˍ le. Chi ve awˬ โชคอนันต์ k'oˆ ve mehˍ le. วันนี้มาเก็บมะม่วงนะคะ โอ้ ลูกใหญ่ โชคอนันต์นี่ต้องบ่มให้สุกเองนะคะ ถ้าให้สุกคาต้นเนี่ยแมงจะเจาะนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ คือไม่ใช้สารเคมีใดๆ ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ Chaw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ yehˇ leh le, saˇ leh g'a fiˆ ve naˉ, chaw โชคอนันต์ k'oˆ ve mehˍ laˇ k'o suhˉ te awˬ shaꞈ suhˉ te leh chaw leh mehˍ ve mehˍ le, chaw le โชคอนันต์ le. Yaꞈ nyi maˇ moˍ suhˍ ca saˇ la ve cheꞈ, chi teˇ k'aˉ tiˉ chi hk'e ma nawꞈ ve mehˍ. Nyi nyi sheˍ le, chaw chi teˇ k'aˉ tiˉ mehˍ le, chi hk'e ma nawꞈ ve le, maˇ moˍ suhˍ le. Saˇ lehˬ fiˆ leh leh a yoˬ le cheꞈ le. Teˇ suhˍ meh la-oˬ law le cheꞈ, awˬ baˇ suhˉ baˇ lehˬ hpehꞈ la-oˬ law le, suhˉ baˇ lehˬ. Maˇ moˍ suhˍ saˇ la ve yaꞈ nyi. Ha gaˬ saˇ la ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ โทรศัพท์ kaꞈ ngaˬ ka htawnˍ le, iˉ suhˍ kaꞈ saˇ cawˇ. A loˬ, hkuiˆ jaˇ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Iˉ suhˍ saˇ shaˍ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ suhˍ g'aw lawˇ saˇ. Awˬ tcuhˉ cawˬ ve mehˍ le cheꞈ. Awˬ tcuhˉ cawˬ ve. Saˇ saˇ leh, ngaˬ hk'aw lawˇ yuˬ laˇ ve cheꞈ, chaw saˇ keu ve. Hk'aw lawˇ k'ai laˇ ve cheꞈ, iˉ suhˍ saˇ keu tuˬ ve. Hk'aw lawˇ k'ai laˇ ve. K'o chi paˇ saˇ ve cheꞈ, chi meuˇ ve mehˍ awˬ cehˬ kaꞈ. Awˬ cehˬ maˇ mvuh. Saˇ leh chaw keu ve le cheꞈ. Awˬ cehˬ maˇ mvuh. โชคอนันต์ maˇ moˍ suhˍ saˇ la ve yaꞈ nyi. Yaˇ ehˉ maˇ laˬ laˇ heh hk'aw suhˍ k'ai kaꞈ. A loˬ, heꞈ le. Tcuhˉ ma heh daꞈ leh laˬ. Teˇ suhˍ toˇ maˇ hpehꞈ law. Coˇ na kaꞈ nawꞈ ve, coˇ na nyi, coˇ nyi, coˇ nyi, coˇ nyi awˬ hk'oˆ nyi le, nawꞈ jaˇ heꞈ. Oˇ, nawꞈ maˇ jaˇ la mehˍ chi teˇ ceuˬ. Iˉ suhˍ saˇ shaˍ mehˍ le, hk'e ceh tiˉ htawꞈ maˍ laˇ yoˬ. Law mehˍ le, ngaˬ geh maˇ moˍ suhˍ saˇ law mehˍ. Heꞈ le. Kawˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ htaiˍ ve, te laˇ paˍ maˇ cawˬ. ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น วันนี้มาเก็บมะม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นโชคอนันต์นะคะ Heꞈ le. Hk'a peu-eˬ toˇ maˇ saˇ heˆ le, heh ve ce saˇ. โชคอนันต์ โชคอนันต์ maˇ saˇ k'o, meh caˇ baˬ peu-eˬ ve maˇ caˇ-oˬ le chaw. A loˬ, chi kaꞈ, heꞈ, chaw paˇ saˇ te chehˇ ve, heꞈ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Maˇ moˍ suhˍ nawꞈ hpoˆ a ve. Ngaˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ. Maˇ moˍ suhˍ nawꞈ hpoˆ a ve. Oˇ, maˇ moˍ suhˍ saˇ shaˍ mehˍ. Heꞈ, maˇ moˍ suhˍ kaꞈ meh la-oˬ law. น้ำดอกไม้ le chaw. เด็ดมะม่วงนะคะ Chi awˬ ceuˬ chi nehˬ ve awˬ suhˍ nawꞈ ve k'oˆ ve. Maˇ moˍ suhˍ saˇ k'oꞈ-e shaˍ. น้ำดอกไม้ เด็ดมะม่วง Maˇ moˍ suhˍ saˇ ve, maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ g'a saˇ piˇ ve yoˬ ceh maˇ uiˍ leh. Heꞈ le chaw, มะม่วงโชคอนันต์ k'oˆ ve teˇ yanˇ le, keu kaꞈ keu-oˬ law le, coˇ na teˇ suhˍ k'o peuˬ meuˬ caˇ leh, heꞈ g'a saˇ piˇ ve chi le heꞈ, โชคอนันต์ k'oˆ ve le chi le. Chi teˇ suhˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. A saˇ baˬ ve le cheꞈ keu-oˬ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ. Heꞈ, maˇ moˍ suhˍ nawꞈ jaˇ mehˍ. Heꞈ, cheꞈ le, maˇ moˍ suhˍ nawꞈ jaˇ le, nawꞈ jaˇ maˇ moˍ suhˍ cheꞈ. Chaw โชคอนันต์ k'oˆ ve le. Teˇ hk'aˇ tiˉ nawꞈ ve, heꞈ chi awˬ ma k'oˆ na maˇ suhˍ chi kaꞈ, uiˍ jaˇ awˬ mehˍ le chi kaꞈ, maˇ moˍ a ma na maˇ suhˍ chi tcuh jaˇ ve mehˍ le yaꞈ hk'aˇ, mehˍ laˇ toˇ k'o chawˇ a chi kaꞈ, maˇ moˍ suhˍ saˇ. Oˇ, maˇ te caˇ maˇ g'a caˇ le. G'a te caˇ ve mehˍ le, kanˉ maˇ te teˇ nyi k'o, hk'e hk'aw iˉ suhˍ hkuˆ hk'aw laˬ leh, iˉ suhˍ ca shaˉ la ve yaꞈ nyi-oˬ. Maˇ moˍ suhˍ shaˉ la ve mehˍ le. Heh poˬ lawˬ le maˇ moˍ suhˍ kaꞈ. Heˍ le.